Bueno, en este caso tenemos un iPhone 8 Plus que tiene el vidrio tapa trasera rota, que en este caso no lo van a reparar, al igual que el vidrio de la cámara, el cual no funciona el micrófono inferior. Hola, 1, 2, 3 probando. La línea sigue sin registrar ningún sonido. No hay sonido alguno. Muy bien, vamos a ver qué pasa. Como les decía, el de las notas de voz y para cuando se habla por teléfono se utiliza el micrófono que está en el flexible de carga acá abajo, que tiene un segundo micrófono acá, que es el de la cancelación del ruido. Cuando uno filma con la cámara trasera, acá tiene el otro micrófono, que ya es el tercero. Y cuando uno habla en el altavoz Siri, por ejemplo, o filma con la cámara de selfie, hay acá el cuarto micrófono. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a probar por afuera un flexible de carga para ver si la falla viene del flexible o si ya hay que revisar la placa. Micrófonos, cancelación de audio, micrófono. Conectamos solo la pantalla. Y probamos. Hola, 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 hola. Ven, ahora claramente registra el sonido, o sea que el problema está en el flexible. Bueno, ya sabiendo qué es, vamos a desconectar todo y a reemplazarlo. Chao, vibrador. Acá ya hay una mancha como acá, que se ve que esto se le derramó gaseosa o café. Sorpresitas, gajes del oficio. Vamos a limpiarlo.
ya removidos todos los micrófonos. Vamos a sacar el flexible, cuidado con la batería. Ahí está. Bien. Micrófono que estaba bien, micrófono que estaba mal porque estaba cortado. Si por casualidad alguien se estaba preguntando vamos a probarlo. Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Perfecto. Problema resuelto. Vamos a probarlo.